Ers yr 1980au, mae technoleg a chymdeithas wedi gwneud llawer o gynnydd. Bod pobl yn ymddangos yn eithaf awyddus i sgrolio ar gyfryngau cymdeithasol, rhywbeth llai cyflym i newid yw sut maen nhw'n meddwl am HIV. Yn yr 20 ganrif, mae HIV yn gyflwr hawdd ei drin. Mae sgil effeithiau triniaeth yn anghyffredin, a gall cleifion ddisgwyl byw bywydau hir ac iach. Hefyd, os ydych chi'n gwybod ei fod gennych chi, a'ch bod yn cael triniaeth, mae rhywbeth na ellir ei drosglwyddo i unrhyw un arall. Diolch i wybodaeth wedi'i thargedu, gall pobl a ystyriwyd ar un adeg fel rhan o grŵp mewn perygl, fod ymhlith y rhai mwyaf gwybodus am HIV. Ond nid oedd llawer o'r bobl sy'n ei drosglwyddo heddiw yn meddwl y gallant fod mewn perygl, neu roeddynt yn teimlo gan ei bod mewn perthynas ymroddedig, neu wedi bod yn briod am sbel, nad yw'n ddim byd i'w wneud â nhw. Ond mewn gwirionedd gall unrhyw un gael HIV, ac os byddwch yn ei gael, byddwch yn mynd yn sâl yn y pendraw, ac yn parhau weithygu, am gyhyd ei fod yn mynd heb ddiagnosis a heb ei drin. Y newyddion da yw bod HIV bellach mor hawdd i'w drin a'i atal, pe bai pawb yng Nghymru yn cael prawf y penwythnos hwn, fe allai mwy neu lai atal y lledaeniad cyn gynted a gyda'r canlyniadau nôl. A phe bai'r byd i gyd yn cael ei brofi, mae'n bosibl y gallem ddileu HIV o fewn cenhedlaeth. Nid yw'r rhan fwyaf o bobl yn meindio cael ei holi, a ellir ychwanegu prawf HIV neu feirysau a gludur yn y gwaed at brawf arall y maent yn ei gael. Gall unrhyw un yng Nghymru archebu prawf am ddim ar hyn o bryd, felly y cyfan sy'n ein dal yn ôl yw teimlo braidd yn chwithig, rhywfaint o stigma hynafol, a llawer o wybodaeth sydd wedi hen ddyddio. Felly hoffem i chi ein helpu i ledaenu'r gair, ac i ddweud y gwir am HIV wrth gynifer o bobl, ac y gallwch chi heddiw. Os hoffech chi archebu prawf yn y post am ddim i chi eich hun, cysylltwch heddiw gan ddefnyddio'r codau QR ar y sgrin.